saulang lai panulang amen dimuang ngarom tonggo ulang asana saulang lai penyaput kabar tinggal cakolai oh tadi yo ke dalam rimbo kini karimbo kaya jita dicarito nampak tamu konang kadu kambo kaji Oniyo na yatim lagi piatu na ninyo katigonyo maso itu o sadang bayi boyo mande angkiknyo maso itu ala kato isakini mangalo itu namande pangisi mangalo itu namande waco dek kami mande nak kami waco donde buru donde nang kami mamande babaju mari babaju kadang tarui kaladang muaroyo oko kami de kasia kamangadu ko kami sia kabatenggang o bapa abi mandela pai lusana indah donde sangene yuo donde mande undang adek mande jale o kami batigo baradi kakak baumu mande bulu kene kini bakau gadang mande orang ngilang caya baumu mola 7 tahun Ibudin baumu 9 tahun masuk itu Oisal baumu aduh balik tahun menjawela mande mula disinan Oisal dangakan mula Birudin dangakan mula nilan caya dangakan pula dangakan mande nak bakato mande nanindak kawerang kekalian mande nanindak kabanci puluh sungguh mande nak rupoiko manakan luang lai bati nurani mana oh sayang kakalian katigonya oh anak mande di rantau daya doh jan kawaragi badaninyo mana batanyo indak sajo kaju mande lai baranak lo mande 2 orang mana laki seorang perempuan seorang anak kamu anak Erni kedua anak Herman manai anak mandi kirang tahu orang mande dangakan mola na mande salawanci kana mande kalau tak dek mande nak lain nyok ke dunia kalau tak dek mande nyota namande tatap sayang kanak mande tatap sayang kanak mande koyo kami mande lai sayang yugo mande na kami ndak kamaninggan mande ronde o manangi rubi ala disinan o isal kamarilana duduk dake mande maso itu bayi bawa anak katigoyo anak bagus lambe maso itu oi isal katoan de mana jangan payawana iso mencari lena payalo lambacayo
mencarion irudin itu pulo manaeng dapat tumakan Allah tumanakan luangi omande dangakan mola kami de kabausao omande si rumah saya landei para kami bausao sa komande oi rajin sembahyang Oi hari bertambah malam juga hari bertambah tinggi Oh namanya kalalo kadalam wana kalalo pulo lai Oi salalalo di kamarnya sama birudin masuk itu Onilang kaya lalu jamannya bata talata masuk itu wasolimuti anak bujang demande Mandela masuk ke kamarnya kadang lalu lama anak-anak Otak cinta mandi tengah malam kepandangan anak katigonyo sungguh puniko antanike raso terata budoyu sungguh puniko anak ake raso anak awa oh katigonyo lai Oh nyoba tajud de mande tengah malam masuk itu nyoba sumayang tajud berdoa kepada Allah oh sedang berdoa monakini setirari Otadanga suaro ladinyo suaro apu kula babuni atau nabi atau malaikat masuk itu alakato suaro tadanga deinyo o hati-hati pi maliaro na yatim kok salamai na yatim di paniaro sarugo untuk kau ngajane piye O siap simayang candonyo mande kanina masoi itu Oh siap sumayang cando mande jaulang wali lalu Oh lalalo monanan mande kini jo anak lai Odak dietong candonyo jam masuk ke jam 1 mengajak ke jam 2 mengajak pulau ke jam 3 menyambung pulau jam sampai setengah 5 orang mengaji jam 5 subuh masuk
Kota cinta mula jetiri nama so itu mande tacinta anyolai wana bajagoan katigonyo oisal bagage jago kini birudin bagage pulo jago maso itu rasamu bajago oka asadoyo wambi udu anyolai sumayang subulai sumayang subuh mola makini anak kandung Isal jadi Imam Birudin jadi makmum di belakang Setia Mina jadi makmum Sarato Mandei nyobawan mola sumayang de Isal datang wong sumayang dolai nyang sabana nyang apo la nyawaco de Isal la nyorai patamo nyo sapu yo bismillah babana buni bismillah nyo Isal kono kini bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin